Nah, keangkat semua kotorannya. Padahal soldernya panas, tapi timahnya tidak bisa lengket dan terkadang timahnya tidak bisa meleleh. Nggak perlu marah-marah, apalagi sampai nggak makan. Teman-teman cukup siapkan wadah plastik, tuangkan air dan garam halus. Kita amplas dulu mata soldernya teman-teman. Siapkan power supply atau adaptor 12 volt. Yang positif dililitkan pada mata solder dan yang negatif dililitkan menggunakan timah solder. Masukkan ke dalam cairan garam tadi teman-teman. Dan nyalakan power supply-nya, tunggu sekitar 5-10 menit. Nah, kelihatan teman-teman reaksi kimianya, kotoran pada mata soldernya terangkat semua. Nah, ini kita tes setelah solder dipanaskan teman-teman, kelihatan matanya biru bersih dan cara ini hanya 0 rupiah teman-teman. Nah, semoga bermanfaat.